Makosan 175 Element. I just do what I do, I let you talk about the rest. If you want to run my business, be my guest. Take my order, inendilipa lesti. Then upunzila kuti moyo siopeka. Ukapanga zako, mapindura to rest. Mind your stuff, usaone zanzako. Segula maso, usaone zanzako. Akazaipula mene osianzako. Amataku kuseka ndituko yela yela kukuhala kumbali akuchela never mind them. Iweyo osadanda, one day uzaspenda kamuzubanda. Never let them feel you're losing big later. Osazikaikila iwe ndi go getter. Take it one step ahead, I say osangodeka. Osazikaikila iwe ndi go getter. Nawaonesesa anawa ndi misale. Ama ndiona benga kale ndi bisale. Cause I'm so shy akuziwa sangakane. Akuziwa sangakane. Ndine mfana wapa ize muma ndishosha dala. Musaona bolekela nkasa kupasa nibala. Ndipamene muzasiyo kuti ineyo ndichipedi. Kodi sungafike ineyo ndichipedi. Fana wachabe ujamesa ndeife. LOB ghetto ijamesa ndeife. 175 ijamesa ndeife. Yo usana zichecking gwadekaye kwa ife. Eda kubwela ndifumba ona ngati ndi musasa. Eyo khale malonda ineyo ndikusasa. Ngati sakugula just nondiwe osasa. Amazifila dola kumazifila mpasha. Ati ndiyama baby you make no sense. Mwachulusa matama mulibe zosezi. Haha Wile Malawi Makosana freestyle